kysymys ihmiseltä, eikä pitää huolta muuta kuin itsestään. I bow to all the seekers of truth. Shri Mataji kumartaa kaikkia totuuden etsijöitä. Kaikki voi tulla. Ja Norveli. Tässä kysyi näyttää. Sajoga and see what his knowledge is. How can you waste your life with these people? It's a devil's work and they are all go to hell. Take it from me. You're all right? They are director of that flying squad. It is okay. Oh.